KSA Volongkom Aji Head Branch Committee atum pen akimi arpu kachepekpon. Ingdeng hini West Karbi Anglong Labour Union 1 Central Committee Joint Extended ajaime kedengpon. Karbi Anglong Labour Union atum pen APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti aphan karchopon. 20 nong Baithalangso MLA Rupsing Teron lapen local MAC EM Mongol Sing Timung pen along along long-e kesomdam. Non nangkeleji There achiklo niphai 27 arni Phangcho do-an aphurun chingrumponji aputhak Phangcho chingrum atum pen pherangke amei kangnipon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samyu Jang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. KSA Volongkom Aji Head Branch Committee atum pen Volongkom Aji PHE IB asaihem along mei padoponsi akimi arpu kachepekpon. Bangso akimi arpu kachepekpon along KSA Volongkom Aji Head Branch Committee ameiphu Hukur Sing Teron pen kacharipon amei along KSA Central Committee along kongchunbang Biswa Jyoti Teron, Sona Sing Rongpi, lapen KSA Bokolia District Regional Committee kongchunbang Rameswar Terang, Ruby Singnar, lapen KSA klembangphu bangphi atum chetongdun. Live! Karbi sovereignty long live! Long live, long live! Karbi sovereignty long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! No, long live! KSA Volongkom Aji Head Branch Committee pen akimi arpu kachepekpon along meiphu Ruby Singnar lapen kongchunbang arpu Pirus Inghi, lasonsi kaprek kaprek sitame arpu kimi chepekponsi bangso amei mesen pen pachunpon. Volongkom Aji pen kachesong Karbi Longri Abirta. Volongkom Aji la PHE, labangso IB along inspection abang lo along. Volongkom Aji Branch Committee ahin pen jasemet ningkan hini apharman arpu kimi chepek. Labangso amei along jasemet nelitum tiri pi aphan sitame nangchopha pen nelitum sitame vanglo. Si alangtum along nangchetong pen neli sitame ning charong parlo, je dak quality ajak, talent kedo atum khei aphan kachesong thekji mate karjaphi thekji pu atum mara je saidi nelitum kachingki kachethan o sitame alangtum meaning kachethe parpik puson do. Lapen un an abang ke nelitum sitame alangtum aphan bidi suri kepipon pen kecheng lok abang ke kachesong amoton mokha sitame kethanponji aphan abang nelitum kevangjilang apor abang ke chesikponlo. Lapen asai angdeng do-an sitame ison pen ason abang ke nelitum training kachepi mate leadership training sitame kevangjilang apor abang ke pinile arni hot hi sitame prapjin pen labangso arni sitame hotpo. Je isi strategy, KSA atum strategy kopi pima, lapen labangso along leader pulotangte kosonsi itum kepema nangji ma, lahai aphiki sitame itum piponji. Ole tu biri budi, Lisa Forbit mate arpu kimi kachepekpon, lake ilitum president, secretary, lapen VP, dohok tu dolo, aphrang aban ta dolo, lapen pera an arpu lapu chepeklo, lapen neli vasi meiphu abang ke president lo, lapen atu secretary abang ke kongchunbang abang ke Petros Inghi pulo. Lapen VP abang ke Surjo, lapen ako Seldohon, lapen AGS abang ke Rodda, lapulo. Lalo pili ilitum pili kachepekpon, ilitum ansose ladak Volongkom Aji along. Volongkom Aji adang, mate dak hela adang along nelitum ansose toklang hin ba ansose kapachingthurponji aphan nelitum kengkam chejorponpo. Lapen arong arong sitame nelitum toklang hin abang ke nelitum pili abang ke nelitum arpu kachepek lapu chora pira pema ke nelitum kengkam chejor phitpo lapen isi kobale atum josi education MRS mate education aputhak josi meeting biji pulote neli pha birta lapi tabe. Nelitum tai kaiketa nelitum si dolo. Lapen dak hela along kopisi kesung keboi ma nelitum kaiketa ajap thipji. Lapen kopisi nelitum keklemji ke peleji ma. Nelitum Central Committee atum aphan, District Committee atum aphan bidi suri chaju pen ansose nelitum KSA pangtangponpo. Ansose Karbi arat aphan klemponpo. Toklang hin abang ke nelitum first priority lo, lake nelitum first king, atum keklem ponchengji akam si ilitum abangke piri ilitum athengno si ilitum aphan ilitum dapat chiridun. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Langhan West Karbi Anglong Labour Union 1 asaihem along There niphai 10 arni West Karbi Anglong Labour Union Central Committee Joint Extended ajaimek kedengpon. Bangso ajaimek jasemet kedengpon angkok atheke Nihang Karbi Anglong Labour Union 1 Central Committee sengdamdet pen kadokave Central Committee an aluhi kachepachini lapen non kevangji International Labour Day arni koson pensi mesen pen katalon pon thekjima pusi kachingvai kachingsai padoponlo. Lapen non kevangji International Labour Day arni ke West Karbi Anglong Labour Union 1 asong atum pen ke Dongkamukam Vaisong Pathu aklam alongsi padoponpo pusi lamthe pangdakpon. Lapen kaprek political party atum det ke jongjung International Labour Day talondun longle. West Karbi Anglong Labour Union 1 asong atum alongsi talondun rapet nangji pusi maiphu Manap Kramsa pen pangdakpon. Lapen Karbi Anglong adangpi organization kedo-an atum tame Jangmi achiklo niphai 30 arni cherap chetodun nangji puta pangdakpon. Lapen KAAC kachari atum aphan setame non kevangji International Labour Day arni cherap chetodun nangji lapen ardi pidun nangji puta maiphu ahin pen pachiniponthu. Bangso amei along West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manav Kramsa, Central Committee pen Ajoy Teron, Nihang Karbi Anglong Labour Union 1 amaiphu Dhonsing Rongpi, West Karbi Anglong District Committee amaiphu Kabon Ingtipi lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdunsi jaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Isa President aphan sitame pini neli hang nangkoklo, mate pini labangso kachingvai padopon nangkoklo. Lasi nelitum pini ladak kachingvai along kacheparai pon abangke non kevangji International Labour Day, mate May tarik 1. Lasi laso ahut nelitum dak West Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi alongsi nelitum padoponpo. Lasi labangso ilitum neli kachinghon akorte lapen ingjir Karbi Anglong arat atum aphan sitame labangso ateng pen nangpachetongdunji aphansi nelitum kadokave aphan sitame kachiningri padoponlo. Athe political party hoi pen kali, lasi kadokave kachinghon akorte bangpu bangpi atum sitame laso abangke pachetongdun nangji. Athe ilitum pachetongdun nang abangke isi union, labour union pulote ilitum keklem atum arat saidelo apotsi labangso keklem along ke kadokave atum ta pachetongdun nangpo. Lasi laso pachetongdundedet abangphu pulote, kopine kaprek atum nangchetongdundedet abangphu pulote lake nelitum ka kopilo pupo, alangliphansi nelitum ladak aron pen deng nangkokpo. Lasi nelitum kachiningri padikrim abangke labour union atumsi la kangthurning asailo sitame ilitum kedamtang ave atum kamathatong un-e apotsi kaprek a political party atum kedeng lason ta dokoklo. Lasi nelitum abang pining pen an abangke non kedamtang sitame nelitum ningkan kethom phli lo dengbomlo sitame non ke nelitum aron, nelitum aron alo along langbomsi nelitum kadokave ta laso ateng pensi nangpachetongdun nangji pu abangsi nelitum kachiningri padolo. Khei reng nangji lapen longri jokvan nangji pu pen arni ar-e arum lutchok pen kachesong raikom saiki lapen hutur atum aphan phere ripin pen kachesong ingtontepin abangphu atum aphan kaiketa methang khei atum kachinghon kedoveklo. Lapen lapuson khei longri aphan kachesong abangphu atum aphan rat atum kaiketa arjapdun pen aning kapathedun akenangsot pu mathaponsi kedamtang There niphai 10 arni Karbi Anglong Labour Union atum APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti aphan karchopon. Lasonsi khei longri apharman kachesong ahut pen ke kesung kachetong nangdo. Sitame non ason ning nangkapathedun abangphu atum pen ajoksi jakong horang chelongpon thupom ason. Lasonsi neliphan ning nangkepathe lapen manpeng kelong nangji a-ot kali sitame neliphan ning nangkepangsam pen manpeng nekepi apot choropi pajirlo pusi Angtong Ingti pen ningjepon. Neli ko-an a-ot tong do neli an mang ching dalo sita alanglitum mathalo, nangchinghonlo, nangchijinsodunlo, ho-or nangpidunlo, lasi laso ho-or nangpidun angthek pini dak an vang pen nangchetong nangchingki lamthe jumesen jumesen, ening ethe alam nangpajir apot neli ahin pen choro pajirlo. Lapen alanglitum la Labour Union along klembangphu klembangpi kedo-an aphan sitame alanglitum asong kamatha kemang keklem kedam along do-an sitame kengkam tin along sitame hirjumi padonang lapen kiru kemang sitame papleng nang. ansose pachan nang, ansose pathe nang, pading nang, lapusi neli ahin tame hirjume pilo. Lasi lapuson nelitum hirjume kachipi seroi, hini kachipethe seroi, hor kachipi seroi ke lake isi mesen angtheklo, lapen lake itum kengkang kachejor ta ansose ki-un thuji angtheklo. Lahelo, jasemet ke itum hor kachipi lapen hirjume kachipajir abangsi paphrang nangji. Hala ason kaprek, ale kaprek lo. Seta la hirjume kachipi abangsi kaiketa paphrang nangji. Neli ahin pen ke lahelo, alangtum aphan choro pajirlo lapuson neliphan kanghon kachijinso laso abang dak laso angthek kachepaklang thengpot choro lo. Nanglitum media bitung, nanglitum apor nangchipidun apor nelitum Labour Union team pen ta nelitum choro lo. Pen alangli pu Angtong sir ta alangli nelitum along apor nangchipidun apot alangliphan ta choro lo. Lasi pini nelitum la media kachohang nangkok alamthe ke lapulo. Arnisi kedamtang alangli sir aphan palone ape ari, mane achoi ingsek lap an nelitum ketheklong pen, neli mobile along ketheklong pen neli mekkri si kejang. Athe lake Angtong sir aphan le kangsek adi. Lake Karbi Anglong arat aphansi lake kelangrok. Ba ilitum Karbi akhei aphansi kangseklo pusi nelitum abangke ining dodamlo. Lasi lason abangke a-ot kali, lake law and order atum ta lake hala alanglitum alo along ta halatum ke mane laso aron abangke tokte, ape ari ingsek nangji pu ke tokte hadak ke. Lasi lahai ke excess alangtum keklem apot nelitum ning duklo. Lasi non pen pu iphrang an kevangji an abangke alangtum ta law and order ateng pen alangtum akam chiklem chot nang. Lasi achoi kangsek tangho ason ason lahai hui abangke avedet nangji. Kali putangte labangke mo aphi ta chelang nodakpo, ako lason abangke kimi uang thek kali pusi nelitum abangke jongponlo. Lasi neli lamthe ithil theni pen neli nanglitum kadokave athengno ta nangpachini thekchot. Kedamtang There niphai 10 arni Nijang Karbi Anglong angkang arlo IDTA, Govt of Assam Dongkamukam Rangsina College along sitame 20 nong Baithalangso MLA Rupsing Teron lapen EM Mongol Sing Timung lapen ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi long-e somponlo. Bangso det aphi ke inauguration of RCC bridge under PMGSY, Deuri Tiniali Hamren Road Amlong aroi along sitame RCC bridge adolong patangsi ingpuponlo. Labangso arsong ronghidi lapen atovar kedam kevang kabecheng ahut kedam kesung thektik atovar pini arsong arong aphan kesung thekdam longsi local EM Mongol Sing Timung lapen 20 nong Baithalangso MLA Rupsing Teron dunsi arsong arong aphan tovar kedam kesung joklo. Laso arsong arong lapen paklo arong arat atum local MAC EM Mongol Sing Timung atum aphan aning aklong pen kachoro pajirdunlo. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Non nangkeleji There niphai 27 arni Phangcho do-an ahemtun kachingrum pon thekji aputhak Phangcho Chingrum atum pen pherangke amei kangni pon. Bangso Phangcho Chingrum amei kapado ponji aputhak pherangke athengno kaningje pon atengke pirthe along Phangcho kedo-an ahemtun atum aphan sitame There niphai 27 arni kachingrum pon lapji aphansi pherangke athengno lamthe ningje pon. Lapen bangso Phangcho Chingrum amei kapado ponji lake Sanglang Kehat Kalioni alangroi apam alongsi pado ponji pusi pherangke amei along pen ningje pon. Bangso Phangcho Chingrum amei Sanglang Kehat Kalioni alangroi apam along Phangcho Chingrum amei kebi pon nangkok lake karlitang Phangcho aphurun atum akemang pon Phangcho do-an kachingrum ponji aphan Sanglang Kehat Kalioni alangroi alongsi alanglitum mang ponlo. Laso ateng alanglitum akemang pen kapachun ponji aphansi Phangcho do-an Sanglang Kehat Kalioni alangroi apam along pado ponpo. Itum aphan nangchophalo, lapen itum nangchopha pon ke lapuson je pining ke kechengsi angdeng lang, apotsi nanglitum Phangcho hembang isi pen, penang so so, jo lapuson aphansi nelitum kachopha pon, pen jongsi komane bang avarsai mesen pulotangte nangchetongdunlo pu aphan ke kali sitame un-edet pu sitame hembang isi pen ke penangso banghini pu aphan akar-i, lasi nelitum hadak chetong pen mo kaprek angdeng abangke mo ili hadak chetong pen chingki chethan pen le mo itum ako a-step abang itum enpon thuram mo kaprek ningkan aphan hadak kopi kopuson si klem pon nangji abangke ilitum kadokave hadak chetong pon rapet lonang. Lasi nelitum nangkahumri, birta nangkepi, nangkepele atum-edet abang nelitum lam ni nirdin dera pini labangso media pen sitame neli nangtumphan kaparju dam athe ke lalo, lasi kadokave sitame halabangso arni nangchetongdun pen, nangcherap nangchetongdunpo, ali racham nangpidunpo pusi neli pini, neli ke Karbi Anglong pule puram chot kali, bonta Phangcho do-an, pirthe along Phangcho do-an aphansi phapon rapet pen aphrang pen chepithik ta ilitum executive meeting do tame Phangcho do-an pusi puneng pojone pensi non nangchophapon sitame pirthe along do Phangcho do-an ke nanglitum pini labangso media ketheklong pen nanglitum kadokave chesik ponra, kechedang ponra halabangso arni nangchetongdun asonte mesenpo. Lapen non amat nelitum chesik pon ke lasonsi kechesik pon bomlo. Non itum Karbi Anglong angbong pusitame homosti ingkoi throk do. Homosti tin sitame bang non ta chingvai pon bomlo, kebisar pon bomsi, homosti tin pen ta bang gari hum hum, lapusonsi non chethik bomlo, pen chiri bomlo, lasi non neli homosti ingkoi throk atum angbong kedo aphangcho atum aphanta choningri ke lalo, nanglitum aphan sitame, nanglitum sita chebisar ra, konat natsi kedo ma lapuson cheparju ra, nanglitum apor malomso chepi ra chiri ra, halabangso arni nangchetongdunji aphan nanglitum kadokave kevang-i avarsai aphan sitame nanglitum kechethik ra bang asonte mesenpo, kecho kejun pen tame adang nelitum non mat ke kesik kedang pon do mo, ani ongves tame kecho rapetji aphan haladang nelitum sikdang pon bomlo, lasi kecho jun aphan bang nanglitum matha pon nangnelo. Bonta hadak nangli chit pen ako methang hem nangchili chitji, lahai akhoros bang le nanglitum nangchesik, nangchedang asonte kemesenpo, lasi neli kadokave aphangcho do-an aphan tame nangtum aphan kachoningri le thot ke lalo, non kevangji Tharipo ingkoi ra throksi arni, dak Chokihola Nilip, Sanglang Kehat, labangso kene Kali Unit aklam alongsi nelitum kechengsi kepaman ponji adak thik pondetlo. Lapen haladak kepaman pon nangkok ta lalo, kedamtang nelitum aphangcho akesar atum aphrang pen kachingrumji ning kehang atum, mo ta ili phangcho chingrumlo pulo tangte Kali Unit aphan le chingrum nangde pu hala non karlitang akesar atum nangputekang dokok. Sitame nelitum ta halabangso ahut abang ke nelitum nangpangrum thekthedetlo. Ta non apor keme ahut keme alongsi nelitum nangpangrum apor alongsi non hala karlitang akesar atum kejong kangding le thotsi kechengsi ke nelitum pon nangkoklo. Lasi nangtum heloving pupe ra halabangso arni hadak nangchetongpetji aphansi neli phangcho chingrum a president hoi pensi kadokave aphan sitame neli pini nangchophalo, kardom. Pon ta chokbo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.